emporte-les, je te les donne. Elle l'embrassa et l'enfant partit, tout rayonnant qu'on lui pardonne. Puis à l'hôpital, il va en courant pour offrir des fleurs à sa mère. Mais en le voyant tout bas, une infirmière lui dit: tu n'as plus de maman. Et le gamin dit devant le petit lit blanc: c'est aujourd'hui dimanche, tiens ma jolie maman, voici des roses blanches, toi qui les aimes tant. Et quand tu t'en iras au grand jardin là-bas, ces belles roses blanches, tu les emporteras. Éloge de Évélie Le Sieur. Notre mère, cette héroïne. Notre mère est une héroïne de littérature. Pourtant, sa vie n'est pas un roman. À 4 ans, elle joue déjà dans Sans famille. Au décès de sa mère, elle est confiée par son père à des Thénardier qui ne l'enverront pas à l'école. Elle sera donc Cosette. Chargée des travaux domestiques à temps plein, elle sera Cendrillon. Puis elle joue dans un film catastrophe, Cyclone 28. Telle une Moïse, elle est sauvée des eaux de la rivière de la Ramée. Ensuite, comme la belle, une belle au bois dormant, elle rencontre un prince charmant. Ils vécurent heureux et eurent 2 enfants. Hélas, le prince mourut prématurément. Lorsqu'elle rencontre Mazep, marin pêcheur depuis l'âge de 11 ans, c'est déjà un loup de mer, comme dans Le vieil homme et la mer. Notre mère se transforme alors en Blanche-Neige pour donner naissance à 7 nains. Mais nous grandirons, plutôt bien. Si on ajoute la fille de notre père, la vie du couple, au chemin de la rivière, est un roman d'Agatha Christie, 10 petits nègres. Couturière, bouchère, Évélie tient une épicerie solidaire avant l'heure. Et à force de crédits impayés, avec la crise de la canne, la boutique rend l'arme, à peu près en même temps que ferme l'usine sucrière du comté de Loéac. À 50 ans, âge de la pré-retraite, tel Rastignac, notre mère part à la conquête de Paris. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un long voyage, dit-on. Elle y sera cuisinière pendant 15 ans, mais elle sera injustement licenciée. Après avoir géré seule une cantine de la sécurité sociale pendant une dizaine d'années, on lui reproche de ne pas assez bien lire et écrire. Il ne faut pas blâmer une contrariété. Elle jouera le retour du guerrier et touchera sa retraite pendant 40 ans. Elle commence cette retraite par une 3e carrière de restauratrice cette fois. Et dans sa cuisine à plus de 80 ans, les jeunes ont bien du mal à suivre son rythme de marathonienne. Tout comme elle étonna ceux qui n'en sont pas encore revenus de l'avoir vue négocier un achat, en créole s'il vous plaît, sur un marché de Saint-Pétersbourg, en Russie. Notre mère a donc connu ce qu'on appelle la vie parisienne. Métro au boulot, mais très peu de dodo. Son image dans nos mémoires, c'est une ombre chétive et furtive qui s'évanouit dans la noirceur des matins d'hiver et qui réapparaît dans la nuit précoce du début de soirée, courbée, avançant avec peine dans les courants d'air glacial, entre les immeubles gris des 4000 logements de la Courneuve. Et notre souvenir, c'est la chaleur d'un appartement transformé
en centre d'accueil, où tant de nos amis furent accueillis à leur arrivée en France. Au bout de quelques mois de vie commune, notre mère en faisait peu à peu nos frères et nos sœurs. Nos parents nous parlaient peu. On les voyait agir et on pouvait en tirer nos conclusions nous-mêmes. Ainsi, avons-nous compris qu'aussi nombreux que nous puissions être, et aussi petite que soit la part de chacun, il y a moyen de la partager. Notre mère n'a sans doute jamais de sa vie prononcé le mot mathématique. Pourtant, elle savait faire la démonstration que seul zéro est indivisible. Ces derniers temps, elle était alitée. Nous n'y étions pas habitués. Jamais malade, elle avait toujours été la première levée le matin, et on ignorait à quelle heure elle se couchait. Nous nous demandons même si elle n'a pas accouché de nous debout pour gagner du temps. Elle avait tant à faire. Un objet résume quel personnage fut notre mère. Sa Bible. En 100 ans, elle a acheté des centaines de livres, pour nous, pour d'autres enfants. Mais de toute sa vie, elle n'a acheté qu'un seul livre qui soit pour elle-même, sa Bible. Nous avons oublié de la peser, mais sa Bible doit bien faire dans les 2 kilos et en tout cas, vérification faite, les 2 testaments font plus de 1200 pages. Et voir ce petit bout de femme, svelte toute sa vie, épuisée par de longues journées de travail et par l'entretien d'une famille nombreuse, élargie, butant sur des mots qui paraissaient si simples aux enfants qui étaient les plus jeunes d'entre nous, cela façonne forcément votre personnalité d'adulte. Notre mère n'était ni philosophe, ni théologienne, mais sa conviction semblait être que ni au sens propre, ni au sens figuré, aucun livre ne pouvait conduire aussi loin que peuvent le faire les enseignements contenus dans la Bible. Le chemin que nous avons parcouru, nous ses enfants, nous a parfois paru difficile. En réalité, aussi loin que nous soyons allés, ce fut sur une pente douce sur laquelle nous sommes descendus en roue libre, sans beaucoup pédaler, avec assez peu d'efforts. Parce qu'elle était passée devant et qu'elle avait défriché les allées, écarté les ronces, aplani les mornes, tracé des sentiers, posé des ponts sur les rivières à franchir, balisé le parcours et installé des postes de secours, au cas où. Au soir de son existence, le livre de la vie d'Évélie pourrait s'intituler « Les vies extraordinaires d'une honnête femme guadeloupéenne, ordinaire ». Pour nous, notre mère est comparable à une des pyramides d'Égypte. D'une part, parce que c'est une des 7 merveilles du monde, et parce que c'est aussi une énigme historique. Autant on ne comprend pas comment les Égyptiens ont pu déplacer des blocs de pierre de plusieurs dizaines de tonnes, autant on reste stupéfait par son parcours de vie, par tout ce qu'elle a entrepris et réussi pour nous, au regard des modestes moyens matériels et intellectuels dont elle disposait. Maman, c'est ainsi que tu nous as élevés. Nous ne sommes pas des gens qui faisaient de grandes démonstrations. Nous ne nous répandons pas en effusion publique. Alors, de même que toi, tu nous le montrais, mais sans jamais nous dire que tu nous aimais. De même que nous, on savait à quel point tu nous aimais, mais nous non plus, nous ne t'avons pas suffisamment dit à quel point nous t'aimons, ni combien nous te sommes infiniment reconnaissants. Mais tu le savais, tu le sais, nous savons que tu le sais. Mais pour une fois, nous allons te le dire, discrètement, en chuchotant un seul mot. Merci. Mot symbolique et honorifique, à valeur inestimable et à teneur insoupçonnable. Maman. Femme leader, femme engagée, femme debout, femme potomitan. Respect. Fragile, mais forte et attachante. Petite, robuste, infatigable, avec sa main de fer, elle inculquait ses bonnes valeurs. Celles-là même qui m'ont façonné, que j'ai transmis, qui se transmettent et qui doivent continuer à se transmettre.
Sans diplôme ni médaille, elle égalait et étonnait plus d'un. Lointain mais inoubliable souvenir. Kembe du Boutao. Calcul fait avant compter. Réfléchis avant d'agir. Ok, écoutez-moi. C'est moi qui fais, à part qui fait moi. Sans geste d'affection, à mes autres toutes, oui. Partie en laissant ses empreintes, elle reste et restera l'éternelle référente. D'où elle est, je la remercie. Merci, maman. Merci pour tout. Je regrette beaucoup ma maman pour ses 88 ans. Mais dans un sens, je suis content qu'elle soit partie avant le coronavirus parce qu'elle va tout souffrir. Mais elle me manque énormément, énormément. Où tu es, maman? Bonne fête à toi. Bonne fête des mères. Je n'avais qu'une maman, tu sais, tu me manques tant. J'aimerais tant te serrer dans mes bras. Je voudrais juste un instant redevenir un enfant pour encore me cacher contre toi. Je n'avais qu'une maman, dans tes yeux j'étais géant. Tu pouvais tout accepter de moi. Je n'avais qu'une maman que j'aimais infiniment et qui vivra pour toujours en moi. Je n'avais qu'une maman, je revois encore souvent ton sourire quand dans mon cœur j'ai froid. J'imagine qu'au firmament de là-haut, nous tes enfants, tu nous vois, même si tu n'es plus là. Ton amour guide mes pas, pas une peine, pas une joie, pas un jour sans que je pense à toi. Je n'avais qu'une maman, tu me manques cruellement. Ton absence, moi je ne m'y fais pas.
et même des petits enfants qui connaissent et savent tout de toi. Je n'avais qu'une maman et j'en parle si souvent que tu vivras pour toujours en moi. Je n'avais qu'une maman que j'aimais infiniment et qui vivra pour toujours en moi. Ma petite maman chérie, voilà bientôt 2 ans et demi que tu es partie sans faire de bruit, laissant un grand vide dans ma vie et une profonde tristesse. Ton souvenir demeurera à jamais dans mon être tout entier. Tu me manques terriblement, maman. Tes éclats de rire, ton humour, ta joie de vivre, mais aussi tes grosses colères de Chabine à la langue bien exercée. Aujourd'hui, j'apprends à vivre sans toi. Mais que c'est difficile, maman. Jour après jour, cette absence me ramène à la dure réalité. Et oui, tu es parti pour toujours. Je t'ai cherché pendant longtemps. Je te cherche encore. Je veux sentir ton odeur. Je veux entendre ta voix. Souvent le soir, je scrute le ciel en te cherchant parmi les étoiles. En souriant, je me dis que tout là-haut, ton âme est douce et légère et que enfin tu as retrouvé la paix, que tu es heureuse, libérée de toute angoisse de ce monde ici-bas. Je t'aime, maman. Tu seras toujours et à jamais dans mon cœur. Je t'aime. Cette chanson que j'ai chantée là, c'est pour la fête des mères. C'est une chanson que j'ai dédiée à ma mère. Ma mère aurait eu 99 ans cette année. Alors, je suis M. Désiré Robert. C'est une chanson qui est très belle, de Tino aussi. Une chanson de 1930 à peu près. Alors, je demande à tout le monde de l'écouter, écouter cette chanson, et tous les mères aussi. Et ma mère, c'est Madame Désirée, Angèle, et c'est ma mère, je dois tout à ma mère, parce qu'elle nous a élevés à 2 fils, elle nous a donné un bon moral, beaucoup de plaisir de vivre, parce qu'on a appris beaucoup de côté de notre mère, la gentillesse et tout. Alors, je vous remercie beaucoup. C'est de la part de M. Désiré Robert de la Boucan. Toutes les mères du monde sont belles, près d'un enfant levé en nuit et jour. Cette beauté que le ciel met en elle vient d'un destin fait de rêves et d'amour. Chaque regard où leur âme se donne, ô chéri, ben simplement sans compter. À la douceur d'un regard de Madone semble un reflet de divine bonté. Le temps pourra s'enfuir, l'enfant pourra grandir, mais vous toujours, maman, vous êtes jolie sous vos cheveux blancs.
Toutes les mères du monde sont belles, riches d'espoir et l'amour plein le cœur. Tout le trésor de la vie éternelle. Une maman, c'est toujours du bonheur. Tendre, tendre mère, que l'amour fait souffrir toujours. Douce, douce mère, mille nuits marqueront vos jours. Toutes les mères du monde sont belles, riches d'espoir et l'amour plein le cœur. Tant de trésors de la vie éternelle. Une maman, c'est toujours du bonheur. Le temps pourrait s'enfuir, l'enfant pourra grandir, mais vous toujours, maman, vous êtes jolie sous vos cheveux blancs. Toutes les mères du monde sont belles, riches d'espoir et l'amour plein le cœur. Tout le trésor de la vie éternelle. Une maman, c'est toujours du bonheur. La vie continue avec ses joies et ses peines. Malheureusement, maman Gisèle, tu n'es plus là, mais tu es dans mon cœur à tout jamais. Zélo chérie. Tu étais douce, affectueuse, pieuse. Tu avais un bon cœur. Ou pas t'es qu'à craser en fourmi. Tu aimais chanter, particulièrement Bossico, Larry Zabim et j'en passe. Tu étais aussi une fan des photos selfies. Ton souvenir restera à jamais gravé dans notre cœur, car nous savons que de là-haut, tu continues de vivre heureuse dans la félicité céleste. Repose en paix, maman. Tu es juste passée de l'autre côté. Nous continuons de vivre comme si tu étais toujours à nos côtés. Merci pour tout ce que tu as fait pour nous, tes enfants, tes petits-enfants, tes arrière-petits-enfants, tes arrière-petits-enfants. Repose en paix, Zélo. On t'aime très fort. Pour toi, ma douce maman, j'ai voulu composer cette belle mélodie. Les mots sont vraiment insuffisants pour te remercier de m'avoir donné la vie. Tout au long de mes jeunes années, tu m'avais appris à reconnaître les vrais bonheurs. Sagesse, tendresse, tu m'as enseigné, respect, humilité, tout ce qui fait le bonheur. Aujourd'hui, si je n'ai pas compris, je n'ai qu'à m'en vouloir et me dire tant pis. Oh mon enfant, tout ce que tu viens de dire, c'est vraiment touchant. Ma mission était de veiller sur toi et sur ton éducation. Jamais je n'aurais pu franchir ce cap si tu ne m'avais pas aidé. Merci d'avoir su qu'une vraie famille doit être bien soudée. Pour ta fête, ma douce maman, j'ai souhaité faire des folies. Tu n'as pas voulu.
Mais je n'attends plus que ce moment pour te prouver mon amour chaque jour un peu plus. Tu es le plus beau cadeau rêvé que le ciel m'a donné. C'est une perle rare. C'est pourquoi, avec tendresse, je te dirai sans cesse, bonne fête maman. C'est pourquoi avec tendresse, je te dirai sans cesse, bonne fête maman. Déjà 2 ans que tu nous as quittés et mon cœur te pleure encore. Tu as passé 8 mois en Guadeloupe et on se souvient encore des parties de Rumicube à l'âme des roses. Papa et toi, vous veillez sur nous. On vous aime tant. Une maman, c'est un regard bienveillant sur les chemins de la vie, des mots d'encouragement quand le ciel s'obscurcit. Une maman, c'est une étoile au firmament, une planète à elle toute seule, sur laquelle tous les enfants se cherchent des modèles. Une maman, ma maman, est celle que j'aime infiniment. Une maman, ma maman, est celle que j'aime tendrement. Une maman, c'est un signe de la main, des baisers lancés dans le vent, souvent les mêmes refrains, quand elle veut calme et rayonnement. Une maman donne toujours le meilleur d'elle-même, avec les petits comme avec les grands. Elle sait toujours ce qu'elle aime, c'est rendre le monde bienfaisant. Une maman, ma maman, est celle que j'aime infiniment. Une maman, ma maman, est celle que j'aime tendrement. Une maman, c'est la bonne fée au bon moment, quand les chagrins sont insurmontables, la bonne amie qui offre ses sentiments et les rend invulnérables. Une maman, ma maman, est celle que j'aime infiniment. Une maman,
maman, partie, loin, très loin, et pourtant toujours présente. Son héritage intact, indestructible, indélébile, malgré le temps qui passe. La force, le courage, la puissance, c'était elle. Combat la raide, pas molly, ses yeux qui lâchent. Garder la tête haute, toujours, encore et encore. Pas lâcher prise ou qu'égagner. Dieu veut des disciples forts, courageux, inflexibles. Alors, pas laguer. Elle aura marqué au fer rouge tous ceux qui l'avaient côtoyé. Intelligence innée, comédienne parfois, elle riait sous cap quand certains croyaient l'avoir dupée. Une maman est unique, importante, irremplaçable. Elle donne la vie, inculque les valeurs, aime, écoute, console. Il n'est pas facile d'être une mère. C'est une tâche difficile, intense, ingrate parfois. Dans une société si complexe, être une mère demande une telle abnégation, un tel courage, c'est un vrai sacerdoce. Alors, il est de notre devoir de l'honorer en ce jour si spécial, en ce jour si marquant. Je conclurai en disant simplement, maman, je t'aime jusqu'à l'infini. Je ne peux regarder de cheveux gris sans avoir de l'amour plein le cœur. Cheveux gris couronnant toute une vie, bien remplie de chagrin, de bonheur. Tous ces fronts bien ridés, je les aime. Encadré de ce beaux cheveux gris, et souvent ça me fait de la peine de savoir que beaucoup les oublient. Pour une vieille, toi qui as tant travaillé, cher vieil homme, qui pardonne d'être un peu abandonné, doux ménage qui partage les derniers soleils d'été. Je ne vois sur ton visage que tendresse et que bonté. Je ne vois sur ton visage que tendresse et que bonté. Je ne veux pas regarder de cheveux gris sans avoir de l'amour plein le cœur. Cheveux gris couronnant toute une vie, bien remplie de chagrin et de bonheur. Mais avant que le ciel les emporte au plus loin de chemin de la nuit, dans mon cœur j'ai ouvert une porte pour tous ceux qui ont des cheveux gris. Dans mon cœur j'ai ouvert une porte pour tous ceux qui ont des cheveux gris. Maman, ma maman, je te vois encore sourire et faire semblant d'être fâché et crier en salant ces mamans
toujours maman, maman. Et moi, je disais, mais tu es ma maman. J'étais si fière de t'appeler maman. Ah là, la vie, c'est quelque chose. Tu es parti si vite, si jeune, 63 ans. Tu as eu un court passage sur cette terre, mais tu as semé de bons grains. On aurait pu t'appeler amour, car tu aimais, tu donnais sans compter, tu te déshabillais pour habiller. Trop souvent abusé, utilisé, pas assez apprécié. Je ne cessais de dire qu'il faut faire attention. Je prenais carrément le rôle de la maman pour te protéger. J'avais si peur qu'on te déçoive ou qu'on te juge. Maman, ma maman, je te vois encore sourire et faire semblant d'être fâchée et crier en savant c'est maman. Toujours maman, maman. Et moi, je disais, mais tu es ma maman. J'étais si fière de t'appeler maman. Ah là, la vie, c'est quelque chose. Tu es parti si vite, si jeune, 63 ans. Tu as eu un court passage sur cette terre, mais tu as semé de bons grains. On aurait pu t'appeler amour, car tu aimais, tu donnais sans compter, tu te déshabillais pour habiller. Trop souvent abusé, utilisé, pas assez apprécié. Je ne cessais de dire qu'il faut faire attention. Je prenais carrément le rôle de la maman pour te protéger. J'avais si peur qu'on te déçoive ou qu'on te juge. Mais toi, tu pardonnais. Toujours pardonner sans compter. 77 fois, 7 fois. Et ça me faisait de la peine de voir qu'autour de toi, tu avais des personnes qui ne savaient pas voir en toi cette femme de valeur, cette femme qui était remplie d'amour et qui cherchait à être aimée. L'amour, tu l'as trouvé près de ton Père Tout-Puissant, ça oui, près de Dieu. Ça, je le sais. Car avec lui, tu avais la certitude de ne pas être trahi. Ton passage sur terre n'a pas été inutile. Car jusqu'à maintenant, je rencontre encore des personnes qui me parlent de toi. Oui, car tu m'as aidé. Tu vivais entre Gennevilliers et la Guadeloupe. Comme je disais aussi, que tu étais une hôtesse de l'air. Ça t'énervait. Car tu me disais, à part vous qu'à payer bien, moi. Mais c'est vrai que tu étais authentique. Maman, très chère maman, femme élégante, femme souriante, femme aimante, femme généreuse, femme au chapeau. Tu donnais sans rien attendre au retour. Tu écoutais à la disposition de tout le monde. Tu ouvrais ton cœur, tu ouvrais ta maison. Femme pas assez appréciée, souvent jugée. Mais tu continuais, tu pardonnais 77 fois, 7 fois. C'est pour cela que tu étais unique et que moi je t'aimais. Même si je te reprochais
de toujours continuer à donner à ceux qui ne méritaient pas, mais en fait c'était toi. Tu restes dans mon cœur. Merci pour tout. Repose en paix. Sois à la droite de ton Père, où tu as pu trouver l'amour sincère. Bonne fête, maman. Je t'aime. Je t'aime, maman. Le son de ta voix me manque. Ta présence me manque. Je t'aime. Aujourd'hui, je garde en moi ton souvenir. Tu restes à jamais gravé dans ma mémoire. Dans mes rêves, je te vois, et je sais que tu ne reviendras jamais. De moi elle restera. Depuis tu es parti pour l'éternité. Je ne suis qu'un homme, juste un pauvre homme. Aide-moi à croire à ce que je peux être, à ce que je suis. Montre-moi le chemin pour progresser. Mon Dieu, pour mon bien, guide-moi toujours, un jour à la fois. Un jour à la fois, oh mon Dieu, c'est tout ce que je demande. Le courage de vivre, aimer, d'être aimé, un jour à la fois. Hier c'est passé, oh mon Dieu, et demain ne m'appartient pas. Mon Dieu, aide-moi aujourd'hui, guide-moi un jour à la fois. Tu m'as tout prêté, la vie, la santé. Je veux croire en toi, en toutes tes bontés pour l'humanité. Une voix pour chanter, une âme pour aimer. Aide-moi à vivre, oui, aide-moi à vivre un jour à la fois. Un jour à la fois, oh mon Dieu, c'est tout ce que je demande. Le courage de vivre, aimer, d'être aimé, un jour à la fois. Hier c'est passé, oh mon Dieu, et demain ne m'appartient pas. Mon Dieu, aide-moi aujourd'hui, guide-moi un jour à la fois.
Mon Dieu, aide-moi aujourd'hui, guide-moi un jour à la fois. Quelquefois il suffit d'un téléphone ou d'un mot qu'on écrit à quelqu'un qui espère et qui attend un ami ou un frère, à ceux qu'on perd de vue parce que la vie les a changés de rue. Le temps est un voleur, un désamour, un sablier sans cœur. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'ils sont vivants, vivants. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'il en est temps, encore temps. Quand je pense à ma mère, que j'aurais dû aimer comme une prière, et ton regard de femme qui m'attendrit parce que tu es ma femme. La vie n'est qu'un éclair, une illusion qui s'évanouit dans l'air. L'amour, celui qu'on donne, est une clé qui fait vivre les hommes. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'ils sont vivants, vivants. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'il en est temps, encore temps. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'ils sont vivants, vivants. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime, tant qu'il en est temps, encore temps. Un jour, il suffira d'un simple geste et d'entendre vos voix pour que ma vie s'éclaire dans une lumière qui m'accompagnera.